Ricorda a tutti i tifosi nel rispetto del precedente correttamente indossata per tutta la durata dell'incontro. Gavena, raddoppio di Michele Cima, 2-0.